Wow, Roblox mulai diviralin. Baca di sini. Roblox kembalikan chatnya kalau nggak viralin. Kenapa sih buat orang tua? Kita kan gak aneh-aneh. Roblox kenapa sih chat buat orang tua masalah lu itu ya. Roblox kok gak boleh. Roblox bego tol. Gue tuh akhirnya habis chatnya meninggal. Apa banget sih, masa lalu emang Roblox lu juga dulu masih kecil. Soalnya aja lo Roblox kita semua udah mau sama Roblox stop. Ya udahlah segini dulu deh.